Twój sprzęt wymaga naprawy? Oferujemy bezpłatną diagnozę. Odbieramy i dostarczamy bezpośrednio pod Twoje drzwi, bez telefonów i dojazdów. Przed naprawą wysyłamy wycenę i działamy dalej tylko wtedy, gdy ją zaakceptujesz. Prosto, przejrzyście i profesjonalnie. Link w opisie. Aby rozpocząć naprawę uszkodzonego audio w HP NV14, potrzebujemy kilku podstawowych narzędzi. Przygotuj śrubokręt krzyżakowy, pinset, pastę termoprzewodzącą oraz stację lutowniczą. Upewnij się, że pracujesz w dobrze oświetlonym miejscu i masz przy sobie wszystkie niezbędne materiały. Pierwszym krokiem jest otwarcie obudowy laptopa. Zdejmij wszystkie śruby z tylnej pokrywy, a następnie delikatnie podważ ją za pomocą plastikowej łopatki. Pamiętaj, aby nie uszkodzić zatrzasków. Po otwarciu obudowy przejdź do sekcji płyty głównej, gdzie znajduje się uszkodzony audio. Przed przystąpieniem do wymiany układu zaleca się dokładne czyszczenie strefy wokół Użyj sprężonego powietrza, aby usunąć kurz i zanieczyszczenia. Jeśli uważasz, że to zbyt skomplikowane, pamiętaj, że oferujemy odbiór i dostawę do Twojego domu, co może znacznie ułatwić proces naprawy. Teraz, gdy masz czystą przestrzeń roboczą, przystąp do demontażu uszkodzonego układu. Za pomocą stacji lutowniczej podgrzej styk i delikatnie usuń układ z kelouny z płyty głównej. Uważaj, aby nie uszkodzić ścieżek na płycie. Jeśli nie czujesz się pewnie w tej kwestii, rozważ skorzystanie z naszej profesjonalnej diagnozy bez zobowiązań, która pomoże zlokalizować problem. Po usunięciu uszkodzonego audio, nałóż nowy układ w odpowiednie miejsce. Użyj lutownicy do przylutowania nóżek układu do płyty głównej. Upewnij się, że wszystkie połączenia są solidne i dobrze wykonane, aby uniknąć przyszłych problemów. Kiedy jest już wlutowany, przystąp do ponownego montażu laptopa. Zanim zamkniesz obudowę, warto podłączyć laptop do zasilania i sprawdzić, czy dźwięk działa. W przypadku problemów, pamiętaj, że oferujemy wycenę przed naprawą, abyś wiedział, jakie kroki podjąć dalej. Po zakończeniu testów i upewnieniu się, że wszystko działa poprawnie, zamknij obudowę laptopa, przykręć wszystkie śruby i zabezpiecz zaczaski. Twój laptop powinien teraz działać bez zarzutu, a dźwięk powinien być przywrócony do pełnej funkcjonalności. Pamiętaj, że jeśli napotkasz jakiekolwiek trudności, jesteśmy tu, aby pomóc. Nasza oferta obejmuje kompleksową pomoc w naprawach oraz wygodny odbiór i dostawę do Twojego domu. Twój sprzęt wymaga naprawy? Oferujemy bezpłatną diagnozę. Odbieramy i dostarczamy bezpośrednio pod Twoje drzwi, bez telefonów i dojazdów. Przed naprawą wysyłamy wycenę i działamy dalej tylko wtedy, gdy ją zaakceptujesz. Prosto, przejrzyście i profesjonalnie. Link w opisie.